Salmos 25. Orashon pa protekshon, guiansa i pordon. Un salmo di David. Na bo, o señor, mi ta halsa mi alma. O mi Dios, den bo mi ta konfia. No laga mi keda brongosá. No laga mi enemigunan triunfra riba mi. Di bèrdat, ningun di esnan ku ta spera riba bo lo keda brongosá. Esnan ku ta transgresá sin motibu lo keda brongosá. Hasi mi konosé bo kamindanan, o señor. Siña mi bo berehanan. Guia mi den bo bèrdat i siña mi pasobra ta abo ta e Dios di mi salbashon. Riba bo mi ta spera henter dia. Kòrda, o señor, bo kompashon i bo miserikòrdianan, pasobra nan ta for di eternidat. No kòrda e pikánan di mi hubentut, ni mi transgreshonnan. Konforme bo miserikòrdia, kòrda riba mi, pa motibu di bo bondat, o señor. Señor ta bon i rekto, p'esei e ta instruí pekadónan den e kaminda. E ta guia e humildenan den huisio, i e ta siña e humildenan su kaminda. Tur e berehanan di señor ta miserikòrdia i bèrdat, pa esnan ku ta warda su aliansa i su testimonionan. Pa motibu di bo nòmber, o señor, pordoná mi inikidat, pasobra esei ta grandi. Ta ken ta e hende ku ta teme señor? E lo instruié den e kaminda ku e mester skohe. Su alma lo biba den prosperidat, i su desendientenan lo heredá e tera. E komunion íntimo di señor ta ku esnan ku ta tem'é, i e lo hasi nan konosé su aliansa. Mi wowonan ta kontinuamente riba señor, pasobra e lo saka mi pianan for di reda. Bira wak mi i tene miserikòrdia di mi, pasobra mi ta solitario i afligí. E angustianan di mi kurason ta oumentá. Saka mi for di mi anshanan. Mira mi aflikshon i mi doló, i pordoná tur mi pikánan. Mira mi enemigunan, pasobra nan ta hopi, i nan ta odiá mi ku odio violento. Warda mi alma i libra mi. No laga mi keda brongosá, pasobra mi ta tuma refugio den bo. Laga integridat i rektitut warda mi, pasobra mi ta spera riba bo. Redimí Israel, o Dios, for di tur su angustianan.